Тооһо бурьюулаад, Яруунын аймагай үргэн тала дайдаар морид гүйлгэхэнь, тиихэдэ эндэ адуушанай һайндэр үргэн дэлисэтэйгээр эхилбэ. Эртэ үглөөнһөө агта хүлэгүүд Үльдэргэ нютагай ипподром дээрэ һайндэрэй мүрысөөнүүдэй эхилхые хүлеэн ядан үүргэлдэнэ. Даага дэллэхэ, ургаар мори бариха, морёор гүйлгэхэ зуураа һурша номоор харбаха, тиихэдэ морёор урилдаха. Эдэ бүгэдэ мүрысөөнүүдэй шатануудые эрхимээр дабажа гараһан лэ адуушан эрхимэй эрхимдэ, илагшада тоологдохо. Ород гүрэнэймнай хүдөө ажахын министерствын манай сайд ерээ гээшэ ааб даа, Оксана Николаевна Лут гээд. Мүнөө ерэхэдээ бүхы адуугыемнай хараа, таанад хараба гээшэ ааб даа, манай ипподром дээрэ элдэб янзын адуугаа табижа, русская тяжеловозная, бурятская, ульдургинская гээд лэ. Хуу эдэниие харуулхадамнай Оксана Николаевна хэлээ гээшэ ааб даа: энэ табунное продуктивное коневодство гээд энэ республика соо развивалха хэрэгтэй гэжэ. Адуушанай һайндэр гэһэн хэмжээ ябуулга тон һүүлшынхиеэ аяар 2019 ондо эмхидхэгдэһэн байна. Тиигэжэ Яруунын аймагаархид мүнөө энэ найрые һэргээхэ зорилготойгоор заншалта ёһоор уласай хэмжээнэй һайндэр болгожо, бусад аймагуудһаа, Улаан-Үдэ хотоһоо айлшадые хүндэтэйгөөр угтаба. СПК «Ульдурга» является флагманом предприятий в сельском хозяйстве, ну, в частности, по животноводству, табунному коневодству. И это мероприятие станет традиционным. Буряад Улас дотор 1000-һаа дээшэ тоотой адуугаар баян оройдоол гурбан нютаг бии. Гадна тэрэ гурбанһаань Яруунын аймагта хоёрынь. Тиигэжэ Үльдэргэ нютаг урдын сагһаа хойшо нүүдэлшэ арадайнгаа заншал алдаагүй, адуу моридоор баян, урид энэ найрта айлшадаа угтажал байгаа бэлэй. Энэ үнэндээ сайхан гоё баяр байна уу? Гоё ч юм байна. Бид бас энэ жил анх оролцож байна. Тэгээд их гоё, гоё боллоо. Одоо ч гэсэн манай найзууд бэлдэж ийм онд орж л байна. Мүрысөөндэ уласай элдэб аймагуудһаа адуушад, мори һургагшад болон Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин Монгол гүрэнэй болон Тыва уласай оюутад хабаадаа. Тиигэжэ Адуушанай һайндэр гэһэн хэмжээ ябуулга байгша морин жэлдэ Адуушанай үдэрэй баярта дашарамдуулагдан эмхидхэгдэбэ. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.